La mamma, la mamma, la mamma, la mamma. La mamma, la mamma, la mamma, la mamma. La mamma, la mamma, la mamma. La mamma, la mamma, la mamma, la mamma. La mamma, la mamma. La mamma, la mamma, la mamma. La mamma, la mamma, la mamma. La mamma, la mamma, la mamma.